point virgule. Donc scanf. Donc pourcentage quoi? B, l'identifiant bien sûr, virgule quoi? L'adresse par exemple A. غنزيدو نديكلاريو واحد variable اخر سميتو A de type entier bien sûr. point virgule. Donc دابا شنو خاصنا؟ ردوا البال اتونسيون من كوبي كولي. هنا غادي يكون عندنا بيان سور نوت. دونك فلوت نديروها هي الاولى. دوني لا نوت d'un étudiant numéro I. Donc on a pourcentage par exemple B. On a rendu déclaré واحد autre variable de type float. Par exemple B point virgule. Très bien. Donc دابا شنو غنستعملو؟ bien sûr fonction اللي درنا ajouter au début. فين هي ajouter au début؟ هاهي. Donc grande L reçoit début. Donc bien sûr غنحتاجو هنا grande L virgule A virgule quoi B. Très bien. Donc احنا غنرمبلي. Donc le remplissage c'est là. Donc شنو دابا غنستعملو؟ suppression bien sûr غنسبريميو هذا. دونك من بعد فاش غنعمرو غنسبريميو هذا. دونك باش نسبريميو بفونكسيون suppression او لو supprimer fin. Donc bien sûr grande L point virgule. Donc دابا من بعد شنو بغاو؟ دونك استعملنا الرومبليساج. دونك دابا قالك افيشي لو نومبر دي ستوديون. دونك نديرو واحد الفونكسيون اخرى. فونكسيون نسميوها باغ اكزومبل void. دونك نديرو دو تيب void. دونك نسميو باغ اكزومبل nombre étudiant par exemple étudiant. Ok. Donc entre parenthèses. Donc on écrit quoi entre parenthèses? Liste bien sûr. Liste étoile compte. Donc le nombre il y a bien sûr des étudiants يكون entier. donc نستعمل واحد int par exemple i par exemple. ok. et pointeur liste étoile p au soit compte L point virgule. donc while p différent annule. ok. donc bien sûr p reçoit p suivre. et donc et plus. donc bien sûr غنستعملو et plus. pourquoi يعني كل ما لقاو ان p ديفيرون annule دونك يزيدنا واحد في i. هذا هو سميتو. هنا غنديرو نتين هنا وصوا زيرو باسكو يعني باش ميكونش عندنا خاوي في الاول. دونك زيرو. اون فوا غنلقاو واحد بوينتور نون نيل دونك غيزيد الاي. تري بيان. اي بي reçoit بي سويف. تري بيان. صاي. دونك يعني هادشي اللي كاين. دونك شنو من بعد؟ افيشاج. دونك غنستعملو برينت اف. دونك اونتي فلاش ان اونتي فلاش ان باغ اكزومبل دو باش retour à la ligne bien sûr deux fois. لو نومبر نكتب لي لو نومبر des étudiants et deux points pourcentage bien sûr d virgule quoi i. ici غنديرو واحد anti flash n anti flash n bien point virgule. très bien. donc راح نسالي nombre d'étudiants. donc نجيو نستعملو هنا nombre d'étudiants. bien sûr ما نستعملوش كيف ما استعملنا هنا l reçoit باسكو عندنا هنا دو تيب void. هنا بالنسبه للسيبريسيون نشوفو. شوف معايا مزيان سيبريسيون لو تيب اوسي void. bien. اوكي. دونك من بعد اشنو؟ l'affichage. donc afficher la liste. donc l'affichage bien sûr on utilise aussi fonction ديال l'affichage اللي شفناها في الكور. donc void
le type void اسمه affichage. Donc les paramètres bien sûr غتكون عندنا غير list étoile grande L. Donc voilà, donc غنستعملو واحد البوينتور donc le type list P reçoit malloc size of donc list. Bien. Donc list étoile P reçoit malloc size of non ما نحتاج هذه donc non donc هنا grande L initialisation حيت اصلا ما غاديش نكري دونك غادي نستعملو هذا في البوكل while donc P différent annule. Donc on affiche bien sûr printf printf quoi bien sûr كيف ما عطاونا هنا في l'exercice نديرو نفس هاد الكريتير اللي داروا لنا هنا. دونك غيكون bien sûr pourcentage espace pourcentage d flash pourcentage f donc -6 ok نديرو virgule هنا quoi p identifiant virgule p quoi note. Bien, point virgule, très bien, et P reçoit P suive point virgule. Bien, donc باش يعني نفرقو دونك باغ اكزومبل قبل نديرو هنا واحد الميساج print f باغ اكزومبل غير باش نفرقو بينو وانا راه كنافيشيو دير anti flash n anti flash n anti flash n anti flash n. Donc très bien ça. Donc هادشي اللي بان لي دونك l'affichage grande L. دونك نشوفو ليكزيكسيون شنو تعطينا واش مزيان هادشي ولا لا. بيان دونك هنا نسينا شي حاجه دونك شنو initialisation quoi ah oui ما كاينش هنا بوان فيرغول واش هنا دونك هنا retourne quoi انا بوان فيرغول نسيتها p suive différent vanille donc p suive différent vanille point virgule ah oui وقنا باش نشوفو هنا ماي initialisation كاينه donc c'est pression شوفو دابا non point virgule ici سي بوان فيرغول شحال مهمه دونك يعني بوان فيرغول كتفيدو. Donc saisir le nombre des étudiants par exemple 3 saisir l'identifiant d'un par exemple 1 note par exemple 18 l'identifiant donc par exemple 2 note par exemple 17 3 par exemple 15. Donc très bien, donc le nombre des étudiants est donc 3 oui et l'affichage bien sûr donc 20 17 18. Donc par exemple انا بغيت غير دو نومبر ابري لا فيرغول دونك شنو غادي ندير تري فاسيل نقدر ندير واحد السطر اخر باش نميزو ما بين لافيشاج. دونك هنا فين هو لافيشاج ديالنا وهذا دونك تري بيان هنا غنجي ندير بوين 2 اوكي ويستي اون اكري باغ اكزومبل برانت اف ولا هاد اللين هذا كوبي نديرو ici
حيدر الافيشاج. بيان دونك ليكزيكسيون هذا معايا مزيان. دونك هادو هاد الواجهة. دونك saisir le nombre donc par exemple 3 1 19 2 17, par exemple 2 25 par exemple 3 note par exemple 12,5. très bien donc très bien كما كتشوفوا يعني مزيان 3 donc très bien 12 etc. donc bien donc دابا ensuite donc فين وصلنا bien sûr درنا هادي l'affichage du liste. Donc d'abord écrire une fonction qui permet d'ajouter une valeur dans la liste de telle sorte à ce qu'il restreint l'identifiant et la note de l'étudiant est choisi par l'utilisateur. Donc très bien. Donc يعني نكريو واحد الفونكسيون كنأجوطيو واحد bien sûr l'identifiant والنوت ديال واحد l'étudiant nouveau étudiant. اوكي بيان سور وخاص يبقى لينا هذاك تخي يعني تخي كيفاش باغ اكزومبل نمشيو هاد الصوره ديالنا باغ اكزومبل انا بغيت ندير واحد نوت باغ اكزومبل بغيت ندخل انا باغ اكزومبل 15.5 اوكي 15.5 par exemple 2 par exemple. Bien donc شنو غنديرو دابا اولا خاصنا نانيليو هاد المايو وخصنا هاد المايو نجيبوه هنا نديرو هاد الرابط مع هاد نوفو اوبجي وهنايا نبوانتيو على هاد لوبجي. بيان دونك شنو غيخصنا بيان سور واحد البوانتور باغ اكزومبل نسميه انا بي. اوكي بي تري بيان دونك بي سويف الي لا. دونك شنو غندير باغ اكزومبل هاد البوانتور ندير له مثلا اش. دونك هاد اش سويف غوسوا بي سويف et بي سويف غوسوا اش. تري بيان دونك تري فاسيل. بيان دونك بالنسبه بيان سور البوانتور نديرو اللي بغينا نقلبوهم ماشي مشكل. تري بيان دونك نديرو هادشي اللي قلنا دابا. دونك بيان سور صا دونك نديرو ليست ايطوال الفونكسيون ديالنا نسميوها بيان سور اجو valeur par exemple ajout valeur ou là objet par exemple. ok donc les paramètres bien sûr شنو غنحتاجو نحتاجو الليست ديالنا اللي غنأجوتيو فيها. دونك ايطوال ال فيرغيل انت يعني par exemple x فيرغيل float y. ok bien دونك لي زاكولاد تري بيان. دونك دابا اول حاجه غنحتاج واحد البوينتور اللي غيبوينتي لي على نوفو اوبجي. بيان دونك باغ اكزومبل سمينا كما قلنا اش. دونك ليست ايطوال اش reçoit malloc size of list. très bien donc bien sûr واحد pointeur nouveau pointeur donc list étoile p reçoit quoi reçoit l point virgule. très bien donc while donc bien sûr شنو عندنا حنا عندنا bien sûr عندنا